galaw sa wa ra ga ai re majaw gaw, anhte galaw sa wa na lamang mahkyen mahkra a matu, Karai Kasang kaw e akyu hpyi ap ai lam hpe anhte galaw sa wa na re. Yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw gade ngwipyaw nga a hka. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa Karai Kasang a chyeju a jaw e, Wunpawng Hkristan nawku hpung ngu nna, Madu a mying ningsang hta gaw de da lu saga ai majaw, chyeju dum ga ai. Ndai nawku hpung hta, woi awn na ni, shang lawm na ni, yawng hkra hte hpe Karai Kasang Wa kashu kasha ni yawng hpe e, chyeju ren di nna shang lawm na, ahkaw ahkang hpe jaw ya majaw mung chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, anhte n hkaw n kyet ai rai timung, ra nga ai htam masum ginra hpe gaw gap shangut shakre la lu na matu, alu tam ai lamang hte e, culture show ni hpe anhte yu ngwi pyin ra lamang ni hpe galaw sa wa na matu hkyen lajang da ga ai re. Ndai lamang mahkyen mahkra a matu, anhte Karai Kasang a chyeju anhte ra ga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi kup kahpre let lam woi ya nga myit. Dai na kaw na anhte hpawng de sa wa na lamang mahkyen mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau rai ya nga myit. Anhte a n hkum n tsup ai, ra rawng ai, gawng kya ai, shahpyit ai yubak mara mahkra hpe Karai Kasang Wa mara dat kau ya rai nna, jahkum tsup shagying shadan la ya nga myit. Myit masin hkumhkrang ahkying aten hte anhte a lamang mahkyen mahkra hpe Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap da ga ai law. Amen. Ya ndai ten hta e, anhte WCC htam masum ginra, Jubilee ginra, alu tam komiti hpaw awn rai nga ai, Sara Baula Doi kaw na hpawng hpaw ga tsun ya na aten rai nga ai. Shawng nnan, hpan madu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni chyeju wunli hpring ai shani hta e, anhte nawku hpung a 25 ning Jubilee ginra alu tam ai lamang hpe, anhte dai na maga de kaw na, galaw la lu na, ahkying aten hpe lu la ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Anhte dai na maga de hkying 5 kaw na hpang lu na matu anhte shakut shaja rai timung, aten ahkying anhte masa kachyi mi lai mat ai. Dai majaw shawng nnan, ndai ten hta e du sa nga ai, anhte nawku hpung masha ni, manam ni yawng hpe e tawngban ai lam shawng nnan tsun shana mayu hku re. Dai ni anhte WCC nawku hpung gaw, shaning 25 ning du na ra ai 2023 hta e 25 ning hpring sa na re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte 25 ning masat dingsat, anhte Jubilee ginra hpe e, gaw gap hpang nga ai gaw, anhte dai ning 2022 ning January kaw na rai sai hku re. Ya anhte a ginra gaw, ndai madang e anhte, ya anhte shawa ni mu mada ai madang hku na gaw ngut la lu sai re. Rai timung, anhte htin ning 2023 November shata hta e din shawng shang na matu anhte hkyen lajang da ga ai majaw, anhte naw shangut ra ai lam ni law law anhte nga ga ai re. Dai re ai majaw gaw, anhte a atsam hte gaw anhte gara hku ma n mai byin ga ai. Dai majaw, dai ni anhte alu tam komiti kaw na mung ladat amyu myu shaw rai na me e, anhte alu tam lamang ni hpe e galaw nga ai. Dai hta e, November 25 kaw na 20 ya shani du hkra gaw, anhte nawku hpung a shaning shagu galaw nga ai gat dut poi lamang hte e, anhte hpawm na 26 ya shana gaw, anhte yu ngwi pyin ra lamang hte, anhte a htunghking, bu hpun sumraw ai ka hkrang ni, anhte fashion show ni hpe anhte galaw na hku hkyen lajang da hku re. Dai re ai majaw gaw, ndai lamang hta mung anhte kabu gara hte e shang lawm ga, ndai kaw na lu la ai alu mahkra gaw, dai ni anhte htam masum Jubilee ginra kaw e anhte jai lang na matu rai nga ga ai. Dai majaw gaw, dai na maga de du sa ai, hpawt ni du sa na ni yawng hpe mung, kabu gara hte e hkap tau la ai lam, shawng nnan tsun shana mayu hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte a mungdaw mungdan masa lam hpe anhte myit yu ai shaloi gaw, anhte kadai mung n pyaw nga ai aten re. Rai timung, dai ni anhte a lamang gaw tau hkrau nna hkyen lajang da ai lamang rai nga ga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte a buga ginra kaw e mabyin masa ni hpe anhte myit dum ai shaloi myit n pyaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai zawn re nna, myit n pyaw hpa lapran kaw na anhte hpe shalawt ya lu ai chyeju jaw na re ngu hpe anhte kam ai. Dai majaw, dai ni anhte maigan kaw e nga ai, dai ni WCC kaw e nga ai buga hpung masha ni mung, anhte galaw ra ai magam bungli yik ngam ni hpe gaw, anhte galaw ra na lit anhte hta e nga ai hku re. Dai re ai majaw gaw, ndai lamang hpe mung anhte tau hkrau nna shajin da ai re ai majaw gaw, anhte shabyin ai lam rai sai. Dai majaw, yawng hpe e grai chyeju kaba sai hte e, anhte matut na mung, alu gumhpraw hte mung anhte shanglawm nna, ndai lamang hta kabu gara shanglawm ga ngu nna, ndai ram mi hte e hkalum ga tsun shana ai hku rai sai. Chyeju kaba sai, ya ndai ten hta e gaw anhte a hpung woi lit hkam, sharang hkum gam win kaw na, anhte ndai hpawng lamang mahkyen mahkra a matu akyu hpyi ya na re ai. Dai ngut ai hpang anhte ni grau htum ai Karai Kasang ngu ai mahkawn hpe e jawm shakawn re ngut ai hpang, hpung up sara Rev. Myaw Jawng Tau Hkawng kaw na shaman ga tsun, amen hta masum shakawn let e, dai na na anhte hpawng hpaw lamang hpe e dingsa da na re. Anhte myit mang langai sha hte Karai Kasang gaw akyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup let, anhte hpe e galoi mung yu lanu lahku bausin makawp maga nga ai Yehowa anhte a Karai Kasang e, dai na gaw anhte WCC htap masum ginra gaw kap ai hta e ra nga ai alu chya kumhpaw ra ai majaw, anhte dai hte seng nna alu chya kumhpaw tam ai lamang hpe e dai na kaw nna anhte hpang sa wa na re. Ning rai byin tai wa lu na matu, anhte galaw sa wa ai lam na sai. Lam shagu gaw Wa Karai Kasang lam woi ai, Wa Karai Kasang hpaji jaw ai hte maren, anhte mung lam shagu hta e pawng ban jahkrup nna, dai ni, dai na ya aten kaw nna hpang na aten kaw du hkra, lam shagu Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ai, lam matsun madun ya ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, dai na 25 ya shana kaw nna, hpawt ni 29 ya shani du, hpawt tin ni 27 ya shana aten du hkra, anhte dai lamang hpe e galaw sa wa ai shaloi, hpa dingbai dingna jaw ai lam hpa mung n nga u ga, nawku hpung masha kaji kaba yawng gaw, ndai lamang kaw e shang lawm ai lam gaw, anhte htap masum ginra nawku hpung hta e ra ai a majaw, gaw kap ai kaw e, nta shagu, marai hkum dingdek shagu, shang lawm ai lam rai nga ai. Malu masha mari sha ai kaw mung, lap shi lap hkun shang lawm ai lam rai nga ai. Dai hte anhte yawng gaw myit hkum ai hte anhte galaw sa wa ga ai lam, Wa Karai Kasang ra sharawng ai lam, anhte hkan nang hkan sa galaw ga ai lam yawng hpe mung madun lu na, yawng mung n-gun atsam hte shang lawm lu na lam rai nga ai. Wa Karai Kasang e, dai re ai majaw, dai lamang hta e Wa Karai Kasang shaman ya rit, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte dai lamang byin tai na matu, woi awn ai ni yawng a ntsa e mung, galaw gun hpai nga ai ni yawng mung, kaja wa kabu gara ai myit hte shang lawm gun hpai lu na matu, yawng a ntsa e Wa Karai Kasang kaw na kabu gara lu ai chyeju Wa Karai Kasang jaw ya rit. Masha ni shangun ai majaw galaw ai ngu ai myit n re ai sha, anhte WCC nawku hpung hta e ra ai majaw, ngai mung shang lawm na, ngai mung galaw na ngu ai myit masin yawng a ntsa e nga na matu, Wa Karai Kasang e, ning rai anhte galaw ga ai re. Hpang ai kaw nna, dai ni ten du hkra gaw galaw sa wa ai lam shagu yawng gaw kabu gara ai hte shang lawm gun hpai nga ga ai re. Ya kaw nna ngut re ai ten du hkra, 27 ya shana du hkra mung, anhte ni yawng gaw nawku hpung masha ni sha n-ga, hpunau ni kaga nawku hpung masha ni mung sa du shang lawm na re, tsan ai kaw na, shangwi shapyaw na ni, shatsawm shahtap na ni mung sa du shang lawm na re, yawng gaw kabu gara ai myit hte e shang lawm lu ai chyeju, Wa Karai Kasang jaw ya rit, Wa Karai Kasang lam woi ya rit, anhte hpe bat shingtang ai lam hpa mung n nga u ga, makau mayang na hpunau ni mung anhte hpe e lam shagu hku nna karum lu na, shanhte hta mung Wa Karai Kasang lam woi lam madun ya rit. Dai mare salang ni hku nna mung, anhte ning rai galaw ai shaloi, shanhte hku na mung shang lawm nna, tsim lam hta mung shanhte karum let, anhte hpe e chyut shara mi hku nna shanhte mung karum lu na, chyeju shanhte a ntsa e mung wa rai sang shaman ya rit, shanhte hte anhte ni n kam n sham ai ni mung, ndai lamang hta e shang lawm lu na, wa rai sang lam woi lam madun ya rit, wa lata gaw ap nawng ai re, wa rai sang ai re majaw, anhte ning rai shabyin shatai komiti ni yawng a ntsa e mung, woi awn ai ni yawng a ntsa e mung, wa rai sang kaw na n-gun atsam jaw ya rit, nyan hpaji jaw ya rit, yawng yawng lu shang lawm na, machyi makaw ai lam hpa mung n nga u ga, yawng hpe mung hkam kaja ai chyeju jaw ya rit, dai sha n-ga, lamu marang mung wa rai sang e, anhte dai Bawhin kahtawng kaw e, lamu marang n du u ga, wa rai sang, anhte hpe makawp maga la ya rit, matsan dum la ya rit, ndai lamang kaw e, lamu marang htu nna, n lu shang lawm ai, n lu galaw ai lam ni n byin u ga, wa rai sang anhte hpe e, mu ya chye ya, matsan dum ya rit, lamu marang mung anhte Bawhin kahtawng kaw n du ai sha, kaga shara hkan gaw htu yang mung htu u ga, anhte hpe wa rai sang makawp maga ya rit ngu na, wa kaw e chya chya anhte akyu hpyi ga ai re. Anhte a akyu hpyi ai nsen, anhte a myit masin hta e byin dai shangun mayu ai myit masin ni hpe mung wa rai sang mu ya chye ya nna, jahkum jatsup shaman chyeju jaw ya rit. Wa e, anhte malu masha ni tut na re, malu masha sha ai ni yawng mung, gaja wa hkumhkrang hta e n-gun lu ai malu masha she rai u ga, hkumhkrang hta e ana ahkya byin ai lam hpa mung n byin u ga, wa rai sang makawp maga bau sin ya rit, galaw ai ni mung, pu ai pa ai lam nga timung, wa rai sang a magam bungli hta e shang lawm ai magam bungli re ngu na, kabu gara ai myit hte e shang lawm u ga, galaw gun hpai nga ai ni yawng a ntsa e mung wa rai sang kaw na, n-gun atsam jaw ya rit, hkam kaja ai chyeju jaw ya rit, wa lata gaw ap nawng ai re, wa rai sang e, dai rai majaw, dai na kaw nna, hpawt ni, hpawt din ni, anhte ni dai lamang galaw sa wa ai lam hta e, wa rai sang nang wa lamu kasa ni yu dung yu hkan nna, anhte nawku hpung wang e galoi mung ahtoi akrim rai nna, makawp maga bau sin ya rit, nang kaw e nawku hpung wang kaw e shang wa ai hte maren yawng gaw kabu lu ai chyeju yawng a ntsa e wa rai sang shaman chyeju jaw ya rit, myit sim myit sa ai chyeju jaw ya rit, myit ngwi myit pyaw ai chyeju jaw ya rit ngu na, dai lamang hpe e dai na kaw nna galaw sa wa na, dai masum ya a matu, wa rai sang nang wa hpung shingkang hpe ka-up kahpoi ya rit ngu na, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hte akyu hpyi let ndai lamang hpe e wa rai sang a lata gaw ap da ga ai, wa rai sang e. Amen. Grau htum ai Karai Kasang a anhte hpe n-gun jaw rit, moi moi na sape ni hpe zawn kamsham myit ya mung jaw rit, hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Nawku buga hpung a baw rai nga ai, anhte WCC hpe 24 ning tup Karai Kasang lam woi wa sai. Dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit, chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau kanawn mazum let galoi mung anhte hpe lanu lahku nga ai, anhte hpe n-gun jaw nga ai akyu ara nlang hte gaw, ya htap masum ginra a matu alu tam ai lamang hku nna, ya dai na kaw nna, hpawt ni hpawt na, 27 ya shani du hkra, anhte nang kaw hpawng de ai lamang shagu mahkra ntsa hta e mung, woi awn nga ai komiti marai hkum shagu a ntsa hta timung, shang lawm, lam amyu myu hku na shang lawm ap nawng daw jau sai hpung masha kaji kaba mahkra ntsa hta, anhte hkyen da ai lamang shagu mahkra ntsa hta, yawng a ntsa hta e mung, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai awng dang ai kabu gara ai chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga u ga law. Amen. Amen.